Igreja Protestante Hosana Dili hala'o semináriu ka kolókiu durante fulan ida nia laran, hodi selebra loron konsulta populár ba dala 22 iha salaun Serbaguna Igreja Hosana Dili. Semináriu ho tema Pilgrims of Justice and Freedom, no subtema Justice and Freedom Still Marching On, hahú husi loron 24 fulan Jullu to'o loron 30 fulan Agostu tinan ne'e. Oradór Filomena de Almeida iha semináriu ne'e hateten, nia hakerek ona istória kona-ba partisipasaun luta feto ba ukun rasik an iha livru Buibere Hamriik Ukun Rasik An. Naran inda, iha Timor-Leste ne'e, ita-nia rai, ita-nia ema sira-ne'e, be parte oeste ne'e, naran Maubere. Entaun, komu Maubere ne'e, maioria ne'e, Mambae ne'e, maioria maka populasaun Timor-Leste nian. Entaun, ita liu adota be konseitu Maubere, tanba uluk tempu portugés ne'e, kuandu ema la hatene, hakerek la hatene de'it, portugés sira bolu Maubere. Mas hakarak hatún. Entaun ita foti sai fali liafuan ne'e kerja lai, Maubere loos beik-teen, labele, nia mak ain-tanan ne'e, mas nia mak hatene rasik. Foti para hasai ita-nia orgullu hanesan timoroan. Oradór prinsipál seluk hanesan Helen Hill, ema estranjeiru primeiru mak hakerek livru kona-ba Timor, iha tinan 1974 no tinan 1975 nia mai Timor hodi observa situasaun polítika iha Timor. Entretantu, Prezidente Sarani Hosana, Moisés da Silva, liuhusi semináriu ne'e hateten, kontribuisaun Igreja Protestante Timor iha prosesu luta ba ukun rasik an, maske minoria, maibé sira mós fó sira-nia kontribuisaun. Iha sesaun ikus ho tópiku Greetings husi Igreja Parseria no Eukaristia Populár, ne'ebé sei aprezenta husi Pastór Francisco Maria de Vasconcelos no Pastór Arlindo Marçal. Julius Ora, Michael Malimau, STL News.